bod Ifan? Ie. Ie, ddewr y Gweilch. Bachwr Ifan Phillips a mae drosodd am gais agoriadol campus. Sports. Ie. I'r tîm gartre. Backing golygus iawn. Yes. Be nath o da? Ambulance service. Oh, I got ddamwain. Yes, he's completely awake. He said what his age was. Okay. He's responsive at the moment, but he is losing Yeah, of a lot course. of blood. Hwna'n swnio fel 9 colin fe. O di. He had put some of his clothing on the leg and I'm applying pressure to her at the moment. Mae fe'n gwrando I fe. Hwn felly yw'r tro gynta i ddwy glywed y sgwrs ffôn na na fe. Okay, is the leg... Oh, can you grab me one? She's got a plastic bag. Yeah, we're good. Is it completely amputated? Completely amputated. Okay. O, na. Yes, wedi golli fo. Fuck. O ti ddim wedi siarad amdano ni ti? Na. Oce, good. Anodd. Mae fywyd o di newid dros nos, da. Ne. Cam Nesaf. Cam Nesaf. Ges i ddamwain reit drwg. Pan o'n i... Do. Nes i bron iawn colli'n nghoes fyd. So mae hwn dipyn bach yn... Yndi. I gael rhywun fel dad, fel rhywun i edrych lan ar a gael rhyw fath o arwr fel dad, oedd e'n wych. Debyg yw dad ydw e? Ie. So I dad o chwarae Gymru? O, oce. Cybers gorau yn Castell Nedd, dde? Ie. Castell Nedd yn wario. Oedd e wedi bod gyda llwyddiant mawr gyda Castell Nedd. Ie, fi'n cofio hwnna. Oedd pawb yn yr ardal yn dilyn Castell Nedd oherwydd Kevin yn y fe. A oedd e'n enfawr yn y byd rygbi, ond i fi yn benni oedd wedi creu falle pwy siwt fath o berson o'n i moyn fod. Oedd e'n ysbrydolaeth i fe, oedd e? Oedd e'n... Amser wedi gallu bod, mae'n siŵr y well chwarae'r efo, amser ni'n fel. Yn yr rhaglen, mae Ifan yn mynd yn ôl i safle'r ddamwain am y tro cynta, gyda'i ffrind Josh, gafodd ei anafu yr un pryd. Oedd e gyd dros media pawb, ie. A pawb yn cadw siarad, reid tweet o fe a stuff. My bike came straight past this one. This traffic light pole on my leg was hanging out to the side and it ripped my leg off. Oh my gosh. Jesus. Oh, tell it like it is. You went into the oncoming traffic and I tried to get up. Obviously fell straight back down and then I realised then that's when I realised my leg was off. O. Sut wedi pasio allan? Mae jyst mor ddewr a mynd nôl i ble ddigwyddodd e. Mae'r reddf gystadleuol yn Ifan yn gryf, ac mae angen camp newydd arno i fodloni ei awydd i gystadlu. Mae'n trefnu sesiwn gyda Llunos Owen, aelod o dîm caiacio Paralympaidd GB, cafodd hefyd ei hanafu mewn damwain ffordd. O, mae hi wedi cael yr un fath o damwain. So mae hi'n gallu siarad o brofiad, ynddi? Ynddi? Na un o'r pethau nes i stryglan gyda bach. Wni ddim yn teimlo fel wyneb... Wni ddim yn teimlo wyneb lot yn yr un cwch o fi. Excuse the pun. Yn yr un cwch. Hei! Ilgo'r pen na. O'n i'n actif iawn, fel oedd yn swyddi, o'n i'n wario rygbi, so oedd rhaid fi fod yn ffit a oedd rhaid fi fod yn actif, o'n i o hyd yn bob diwrnod bydde rhywbeth da fi. Mae lot yn y pybodi sy'n gweld controlio'r caiac. Mae bwl fod rai bobl, mae damwain yn digwydd yn nhw, a ti'n gallu mynd un o ddoi ffordd. A bydde sicr gael rhywbeth fel un dan yn belt i yn ei byd o waniaeth i fi'n bersonol a'n feddyliol i gael rhywbeth i anelu at a rhywbeth bydd ni moyn targedu i wneud. Oh, good boy. Fi mo'n neith o, neud i. Neith? Neith, 100%. Yn y bus o crymych yn mynd i watcho fe yn y Paralympics. Ie, llyn trefnu ni. Dwi'n meddwl bod y mysl cryfas gen ti ydi hwnna'n dy ben. Dwi'n meddwl bod o'n gwybod sut i ddefnyddio i. Hynod y brod yno fe. Ydyn. O, paid. Le benna mae Ifan, mae gole. A bydd e'n newn i'n prawd o, sy'n dwt. O, wedi cael fi, gael. Dwi'n dda, ma'n ocyn Chris i gofod gyda mynd yn ei wlaen di. Yndi. Oh, thanks, love. It's all right. Down, Ifan.
Da iawn, Ifan. A'i deulu.